Erupsi kembali Sinabung batu keras, dia lagi sakit. Kabut hitam gelap gulita. Kawan-kawan, gelap gulita kawan-kawan. Semua berhenti kerja dikarenakan Sinabung gelap gulita. Masya Allah, Allahu Akbar. Ampun. Astagfirullah. Dalam pun kena kita bang. Waduh, dalam pun kena. Gelap kali. Tak nampak kawan semua. Udah sekitar 5 menit berlalu. Beras tagi ditutupi kabut. Guys, Bang Rob. Sinabung gas erupsi kembali. Udah erupsi bergaya pula sih ya bang ya. Orang lagi sengsara dia malah ya. Ih, Jangan gini bergaya jis nih. Jangan gini bergaya jis. jangan gitu gaya gini ya. Jangan bergaya jis. Enggak, serius bang. Ini lebih tebal daripada tahun lalu bang. Ada bang. Beb. Beb. Gila. Ada bu. Satu. Iya bu. Satu aja biar cukup semua. Saya untuk anak chopper lagi. Iya. Semua kena bu. Itu bu, bang apa pak? Juanda, Ferry. Bang Ferry tadi nggak nampak ke situ kurasa bu. Ambil kan? Sama orang apa aja? Bangunan juga. Mereka itu udah pergi. Mana Bang Ferry tadi? Bang Ferry. Ini masker bang. Ini masker bang. Oke. Hah? Lebih tebal bang daripada tahun lalu bang. Iya. Tahun lalu kan? Tahun lalu nggak sampai segini bang. Enggak. Dalam mobil aja. Dalam mobil aja kita yuk. Woi, ih. Tahu. Itu Bang Per. Bang Per, baca Bang Per, nangis Bang Per. Baca nek kan Bang Per. Mana bisa ini? Bis pakai tangan lo. Mana bisa? Gak bisa ada mengganda, main kan mengganda. Bang Per. Buka film bokep, Bang Per. Bang Per naikkan lah bang kopong Bang Per, kecepet aku nih. Gila lah. Mana mas kerabang tuh Bang Per? Lebih parah daripada tahun lalu ya bang ya? Untung ada. Nggak usah benar apa sih gua gelap pun. Tahun lalu kan masih putih dia bang, asapnya. Apanya kabutnya? Ini untuk bola kaca ini wah. Ini lebih baik bawah tuh. Bukan. Masa Jess? Masa guys? Ajis bang, udah kena gini, malah bergaya lagi dia bang. Gila. Semua story. Mana? Iya kalau anak Kaban Jaya pasti gitu. Engkus. Dia ini masih awalnya Engkus nih. 19 dari awal. Ledakannya itu kan, fotonya udah dapet dia. Gila. Curi. Mintalah sama dia. Mantap. Iya. Mintalah sama dia.